Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Nonb ka lie a bann maladi kardiovaskiler li an os dan Moris. Plis ki 22 000 Morisien inn al Cardiac Centre Pamplemousses lane dernier. A lokazion Zourne Mondial Leker, nou pou diskit lor prevansion. Deklarasion inpo, plis ki 110 000 kontribiab inn fini deklar zot reveni opre MRA. Pou evit bann penalite, bann kontribiab aple fer li avan 16 oktob. Sansibilizasion a gaspiyaz alimanter, Liniversite Moris pe dot bann nouvo lekipman pou bann resers avek sipor atenn bann lobzektif devlopman dirab. Lor plan internasional, bann serser inn konfirme ki bann glasie dan Alp, Otris ek Laswis inn perdi plis glason an ete ki zot finn gagne an iver, enn sitiasion ki inkietan pou lanvironnman ek elevasion nivo lamer. Mersi atansion. An sa 29 septam la, nou observ Lazourne Mondial Leker. Moris fer parti de bann pei akot bann ka lie a bann maladi kardiovaskiler an os. Lotorite pe miltipliye zefor pou sansibiliz plis dimoun a bann maladi kardiovaskiler ek zot bann konplikasion. Se enn fe, le nonb de Morisien ki retrouv zot dan bann inite kardiak dan bann lopito piblik, li an os. Rienk pou peryod 2021-2022, le nonb dadmision inn pas 3300 a 4110, selon dernie rapor Minister de Lasante. Alor ki Cardiac Centre de Pamplemousses finn tret plis ki 22 000 pasian pou sa mem peryod la. Se le diabet ki predispoz pou dimoun gagn malad leker. Sa se premie soz. Lipertansion, nou ena boukou lipertansion a Lil Moris osi. Dapre statistik, nou ena anviron 22, 23% de lapopilasion de Morisienn ki zot ena lipertansion, setadir tansion for, sa nou apel tansion for. Kan nou tansion for, sa osi, li fer nou gagn malad leker. Trwaziem zafer bien inportan, se sigaret. Lasigaret, se enn fakter de risk ki prezan isi, ki li dan bann om, ki li dan bann fam, nou trouve ki ena boukou dimoun ki fime dan sa pei la. E sigaret, enn sigaret ena anviron 10 000 pwazon ladan. E kan sigaret pe abim nou bann larter, nou bann larter, be, zot vinn inpe kolan, kolesterol koumans kole ladan, e finalman, li bous nou bann larter di ker. E lerla mem ki dimoun fer de plis an plis malad leker. Utiliser son cœur, connaître son cœur, li tem de la Journée mondiale du cœur. Bann spesialis atir latansion lor bann fakter risk ki menn a maladi kardiovaskiler. Ane apre ane, nou finn amelior nou sistem de sante. Nou ena pli boukou bann kardiolog ki bien forme mintnan. Avan, nou ti ena enn, de kardiolog ki ti pe fer angiografi. Mintnan, nou ena boukou bann kardiolog ki fer angiografi, ki li a lopital Ditou, ki li a lopital Victoria, ki li a Cardiac Centre. Nou sistem de sante, li ase bien forme, vwar mem nou kapav dir li tre bien forme, parski preske ou kapav dir tou bann maladi leker ki existe, nou pran an kont e nou kapav tret zot isi mem dan nou pei. Pou ogmant le to de sirvi bann pasian, de lezot lopital, Flacq ek Rose Belle, pou ekipe de bann fasilite pou langiografi an debi de lane prosenn. Zisteman, an sa Zourne Mondial Leker la, nou interes nou a alimantasion. Kouma ou kone, enn alimantasion senn ki permet gard leker ek arter an bonn sante. Bann aliman privilezie, se frwi ek legim. Se enn fe, bann repa take-away, zot finn rant dan nou bann labitid alimanter ki finn boukou evolie ofil bann lane. Fas a bann nonb grandisan ka maladi kardiak dan Moris, pli zame ler modifie nou bann labitid alimanter. Mo'nn deza fer loperasion leker, me kan mo trouve mo manz legim, mo santi mwa mie. Evit inpe laser. Bann trwa group daliman, nou bann frwi, nou bann legim ki aport nou boukou de vitaminn, boukou de fibr, e li inportan ke nou varye bann frwi, bann legim. Nou deziem group, se nou bann proteinn, donk le poule, le pwason, grin sek, lezef, le prodwi letie, ki tre inportan pou nou bann misk res an bonn sante. Nou trwaziem group, se nou group lenerzi, setadir nou bann fekilan. Donk sa, nou bizin fer enn tipe atansion, ne pa egzazere sir lakantite. Bizin osi ankouraz bann zanfan kontan bann legim ek prepar enn repa ekilibre. Zanfan osi, mintnan zot expoze, zot trouv dan lemedia, zot trouv bann kamarad aport bann fast food, bann processed food, kouma nou dir, bann burger, bann fish fingers, nuggets e tou. zot abitie de enn pli zenn az koumsi. Enn kestion de planifikasion, li kapav kiksoz ki nou fer de lavey, nou pe resof li bien, pa bizin prepar li lematin, nou met sa mem dan lepin. Epi se osi edik bann zanfan depi to, parski se depi enn zenn az ki nou form nou bann abitid pou nou lavi dapre, koumsi. Li kapav kiksoz de sinp kom amenn zot avek nou o sipermarse, involv zot enn tipe dan preparasion de repa. Nou bizin modifie nou alimantasion ek limit bann kalori, disik ek bann lagres ki andomaz leker ek so bann veso. Bizin osi evite fer bann rezim restriktif ki, alalong, ena enn inpak negatif lor nou sante. Ena boukou dimoun, zot dir, "Ok, mo fer enn rezim," zot koumans koup tou, zot aret manz diri, zot aret manz sesi, aret manz sela, e zot fer enn rezim strik, kot zot pou esey fer li pandan enn semenn, de semenn, enn mwa, de mwa, e apre zot nepli kapav kontign fer li, parski kanmem, manze se enn plezir. Defwa, ou gagn bann dimoun, zot dir, "Oh, zot pe fer rezim," zot pa pe manze, zot pe per pou manze. Me neanmwin, zot pa ariv perd dipwa. Pourkwa? Parski ena enn fakter de stres osi ki kapav zwe lor nou pwa. E seki pli inportan, se aprann a se connaître, aprann a se faire confiance, apprendre à connaître ses aliments. C'est ainsi que vous allez pouvoir mieux gérer à long terme. An sa lazourne mondial diker la, se moman pou adopte enn izienn de vi senn pou enn meyer esperans de vi. 74em laniverser Fondasion Repiblik Popiler de Chine inn selebre yer dan lanbasad Lasinn dan Belle Rose, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Anbasader Lasinn dan Moris, Zhou Liying, inn felisit Moris ki finn repran rapidman so krwasans ekonomik apre pandemi Covid-19. Li finn osi raple ki Lasinn pou res akote Moris dan so devlopman dirab. Bann selebrasion baze sa lane la lor sekirite, stabilite ek dialog. Dan lanbasad Lasinn dan Moris, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip dan enn resepsion ki finn organize pou mark 74 an Fondasion Repiblik Popiler de Chine. Se lokazion osi pou rapel ki bann relasion long dat ant Lasinn ek Moris, zot baz se enn kooperasion amikal ki finn ranforse lane apre lane. Lanbasader Lasinn dan Moris finn dir ki nou ena bann defi komin ek li finn felisit Moris pou so repriz ekonomik apre Covid-19. Après avoir tellement souffert de la Covid, le monde n'est pas encore rétabli complètement. Avant tout, je voudrais féliciter Maurice qui a vite gagné sa croissance forte de plus de 8 %. Quant à la Chine, sa croissance sera plus de 5 % cette année. La qualité des relations sino-mauriciennes tire profit de la confiance politique mutuelle et de la coopération fructueuse dans les domaines économique, social et culturel. Nous nous soutenons sur de grands dossiers internationaux et d'intérêts fondamentaux, notamment la souveraineté et l'intégrité territoriale. Finn ena osi enn expozision ki ti baze lor bann aktivite ki finn organize pou promouvwar kiltir sinwa, enn kiltir ki bien ankre dan nou sosiete. Dan sa edision la, nou amenn zot a la rankont enn lisien pa kouma lezot, so kapasite ek so lintelizans fer li fer bann tas menazer pou so propriyeter. Inkirsion dan so lemond. Li pa pas inapersi dan larezion Poste de Flacq. Poutchouk, enn lisien avek enn fler exsepsionel. Me bien plis ki sa, se enn relasion partikilier ant Poutchouk ek so metres, Devina. Ki to pou manze zordi la? Nou fer enn minn frir, apre, to pral pran minn la, non? Poutchouk, li non selman enn fidel konpagnon, me li osi ed Devina dan so kotidien. Kouma? Ebien, li sarye so bann kours, li al sers so kourye, ek limem al fer komision. Yer mem, mo'nn al pran enn minn, enn minn bwi, mo'nn pran, mo'nn amene. Mo'nn dir li al restoran, li'nn rant dan restoran, li'nn rantre dan bwa, parski li pa gagn drwa rantre, li dan bwa mem. Lerla, mo'nn aste mo minn. Mo'nn fini aste mo minn, tou mo'nn met dan tant, li'nn pran, li'nn vini. Li pa'nn desire nanye, pa'nn desire, pa'nn devir bol, pa nanye. Nou'nn asize ansam, mo'nn dir li to pou manz minn. Li pe get mwa, me mo'nn dir li nou fer atab zordi, en. Lerla li'nn asize ansam, mo'nn donn li dan so bol, li'nn manze, manz so minn, manz so minn bwi. Tou li manze, tou legim, tou legim li manze. Otonom, Poutchouk pa finn swiv enn antrennman partikilie. Otomatikman, li finn koumans ed Devina, e sa depi ki li finn ariv kot li ena 4 an de sela. Sa toutou la, savedir mo tifi, me so fianse ti amenn li. Mo pa'nn trenn li sa. Par limem, koumadir enn mirak. Premie fwa kan mo'nn trouv li pe pran tant, mo'nn ale, mo'nn al bazar, momem mo'nn al bazar. Ler mo pe vini, galoupe, galoupe, li'nn pran tant la. Mo ti panse kapav li pou desir li. Non, li'nn pran sa trankil, li'nn vini, kan li'nn vini, mo'nn trouv sa drol. Mo trouv sa enn mirak. Depi sa, li al ansam, ler kan mo kriye li, nou al laboutik, li al galoupe, li ale, li al, nou al ansam. Kan mo al bazar, li kone kot bizin marse. Mo dir li, mars dan bor, pa bizin mars omilie, ena loto pe vini, li gete, li vire, li gete. Ler kan mo dir li, atann, to'nn al tro lwin, atann. Meilleur ami de l'homme, enn lisien inkarn lamour inkondisionel, lamitie, lafidelite, lakonfians, larekonesans. Ant Devina ek Poutchouk, se tousala, ek bien plis ankor. Dan so biltin 17 er azordi, Radio Top FM inn difiz enn rektifikatif swit a bann propo ki finn tenir par enn ansien anplwaye de la MBC pandan emision Hard Talk, 6 septam dernie. Se Manisha Juti, ansienn zournalis, ki finn formil bann fos linformasion konsernan so retret antisipe, ainsi enn diskision ki li finn ena avek Premie Minis pandan kouvertir enn kongre. Swivan sa plint ki finn depoze par MBC la, IBA inn inisie enn lanket ek finn konklir ki Manisha Juti inn mantir dan toulede ka, bann deklarasion ki finn port atint a repitasion MBC. Top FM inn prezant so bann eskiz dan so biltin 17 er an sa 29 septam la. A sa vandredi 29 septam la, plis ki 110 000 kontribiab inn fini deklar zot reveni opre MRA. Pou sa lane, lakanpagn deklarasion inpo inn koumanse 29 out. MRA pe invit tou seki pa ankor soumet zot deklarasion, fer li avan 16 oktob. Servis deklarasion anlign MRA finn koumanse depi le 29 out dernie, ek dat limit pou deklarasion reveni finn li fixe a lindi 16 oktob 2023 a minwi. Kouma sak lane, bann kontribiab bizin ranpli ek valid zot deklarasion inpo konpletman par vwa elektronik. A se matin, nou ti fini resevwar plis ki 110 000 return. Me selman, ena ankor, ena touzour bon nonb de taxpayer ki pankor fer lexersis. E il est vrai, deadline, se le 16 oktob, lindi 16 oktob, minwi, me selman nou fer enn apel, pa atann dernie ler, parski pase se dele, ou pou ena penalite lor late submission, si ena montan pou peye, pou ena penalite desi, epi pou ena lintere osi lor sa montan ki ou aple a peye. Epi, si ou panse ou elijib pou enn refund, si ou fini fer ou return boner, be ou pou gagn ou refund tre to, parski isi, a la MRA, nou bann ofisie, zot pe travay tre, tre vit, zot pe process bann dosie tre, tre vit. Donk, si tou korek, dan 2 zour, 3 zour, ou pe gagn ou refund. Prelevman linpo lor reveni, li fer a la sours, setadir par lanplwayer, alor ki deklarasion inpo, li res obligatwar. Ena boukou bann taxpayer ki touzour konfonn ant EDF e e-filing. EDF, se kwa? EDF, ranpli form EDF, se enn exersis ki nou ti fer an zin sa lane la. E sa, li ti konsern bann informasion ki nou ti donn a la MRA e bann informasion ki bann anplwayer servi pou kalkil le montan de PAYE, Pay As You Earn, ki pou dedwir depi dan saler de sak anplwaye e pou remet a la MRA. E sa, li konsern reveni pou lane finansier an kour. Par kont, e-filing, se enn exersis ki nou fer par rapor a lane finansier ekoule, setadir ki ti koumanse le 1er zilye 2022 e ki finn termine le 30 zin 2023. Pou ed ankor plis bann kontribiab ek osi diminie presion lor servis kliantel dan so biro Port Louis, MRA pe miz lor enn bon linformasion atraver de servis. E-appointment, ki permet kominik avek enn anplwaye MRA par itilizasion WhatsApp. Ena osi Myra, enn asistans virtiel aksesib 24 er lor 24 ek 7 zour lor 7. Touzour dan kad kanpagn deklarasion inpo, bann kontribiab kapav partisip dan enn sondaz, Tax Satisfaction Survey. Sondaz la, li asosie a enn tiraz osor ki pou permet a trwa gagnan ranport bann pri 10 000, 15 000 ek 25 000 roupi. Lasanble Zeneral Nasion Zini ti ofisielman dezign 29 septam kouma Lazourne Internasional Sansibilizasion kont Gaspiyaz Alimanter. Sa lazourne la ena pou obzektif promouvwar bann solision an faver bann obzektif devlopman dirab. Dan sa kontex la, Liniversite Moris inn organiz enn forum ki dedie a zestion dese alimanter avek soutien Linion Eropeenn. Liniversite Moris, atraver so fakilte agrikiltir, finn lans enn inisiativ ki viz pou minimiz ek rekiper bann pert ek dese alimanter. Sa linisiativ la, li finanse par Linion Eropeenn. Apart sa, gras a soutien Linion Eropeenn, fakilte lagrikiltir finn moderniz so laboratwar, linn fer akizision enn dizenn bann lekipman, parmi enn analizer de textir. Nou'nn koumans valoriz bann prodwi ki normalman nou ti pou zete e nou'nn vinn avek bann nouvo reset. Nou'nn upgrade nou laboratwar de food processing e quality control. Enn texture analyzer, nou servi li pou zisteman, kouma le nom dir, nou analiz latextir dan prodwi. Li kapav enn frwi, li kapav enn liquid, me se bann properties ki tre inportan dan nou pe fer prodiksion alimanter. Liniversite finn met a ladispozisyon enn platform pou esanz bann linformasion ant akter iniversiter, gouvernman ek sosiete sivil, me osi bann ONG. Nou asosie nou avek liniversite pou konbat food waste. Nou fer boukou kanpagn, bann advocacy, pa gaspiy, pa zet manze, pran seki kantite seki zot bizin. Enn liv reset intitile Valorizing Food Leftovers and Imperfect Fruits and Vegetables finn lanse. Li inportan pou note ki enn tier prodiksion alimanter mondial ki destine a lakonsomasion imenn, zot perdi ou gaspiye sak lane. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, de par lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Eski to pe ekout to leker? Enn mank de somey, enn insomni, alalong, li donn malad leker. Li bien sinp pou kontrol nou kolesterol. Chek bien ki nou pe manze, marse, respire. Pa atann gagn tansion pou koumans pran prekosion. Obezite, li pa enn fatalite. Ena bann solision. Pran to lasante an me de mintnan. Nou bizin bouze, bouze e bouze. Li bon pou nou leker, nou bizin ekout nou leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Ekout to leker. Anou ekout nou leker. Anchor Life, your heart, act now. Eski to pe ekout to leker? Vous allez adorer vous détendre sous la douche grâce à notre chauffe-eau Résiglace. Résiglace, l'adopter, c'est l'adorer. A lokazion Zourne Mondial Zanimo, Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, an kolaborasion avek MSAW, pe organiz enn zourne daktivite kouma lanrezistreman ek sterilizasion gratwi ou toutou, adopsion, demonstrasion dresaz toutou, entre autres. Amenn zot toutou ek vinn selebre ansam sa lazourne la. Lor parking piblik District Council akote lagar Flacq, merkredi 4 oktob 2023 de 8 er a 16 er. Pou prosedir sterilizasion, anrezistre avek MSAW lor 55 09 24 91 ou 52 54 76 11. Lor plan internasional, sitiasion anvironnmantal li alarman. Bann serser inn konfirme ki bann glasie dan Alp, Otris ek Laswis inn perdi plis glason an ete ki zot finn gagne an iver. Nou get nouvel letan. Aswar letan pou zoli, demin matin pou ena bann ti lapli lor lamwatie lil ek lor plato santral. Letan pou mi kouver an zeneral dan lapremidi. Soley pe leve 5 er 52 e kouse soley 18 er 8. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.